Polísia Nasionál Timor-Leste detein mane na'in 13 iha suku Madohi ho sasán kroat. Komandu PNTL Dili liuhusi Eskuadra Dom Aleixo no Unidade Espesiál Polísia iha tersa semana ne'e hala'o operasaun konsege kaptura mane na'in 13 ho sasán kroat iha aldeia Anin Fuik, suku Madohi, Postu Administrativu Dom Aleixo, Munisípiu Dili, tanba halo planu hodi ataka sidadaun husi grupu balun iha fatin refere. Asuntu ne'e hato'o husi Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Henrique da Costa, liuhusi konferénsia imprensa iha Caicoli, Dili. Ita-nia patrulha Unidade Espesiál da Polísia, Forsa Rezerva, ho mós patrulha Dom Aleixo ninian, halo hela atividade rotina, patrulha iha aldeia Anin Fuik, suku Madohi, Postu Administrativu Dom Aleixo ninian. Objetivu patrulha ne'e tanba primeiru ita halo prevensaun ba iha krime, segundu, iha mós insidente ida ne'ebé mak akontese uluk iha dia 7 ne'e, iha grupu rua asalta malu iha Rai-Kotu ninian. Entaun, ita-nia intelijen, ita-nia informasaun, fó informasaun mai iha komandu katak sei iha grupu balu organiza malu para atu nune'e bele ataka malu iha kalan ne'ebá, i mós liu oras ne'ebé maka sira planeia tiha ona. Entaun, depois ita simu informasaun ne'e, ita orienta kedas ba iha patrulha, hanesan temi ne'e, patrulha Dom Aleixo, Forsa Rezerva, ho mós Unidade Espesiál, halo movimentu iha ne'ebá. I wainhira sira halo atividade patrulha iha ne'ebá, sira rona ema barullu iha armazén ida nia laran. Depois polísia sira besik ba observa. Iha observasaun ne'e hetan suspeitu hamutuk ema na'in 13 mak iha hela armazén nia laran, sira lori sasán kroat, hanesan sikat iha kanota, no balu sira kaer hela liman para atu halo asaun ruma. Evidénsia ne'ebé polísia prende hanesan katana, maubeka lima, surik ida, fiska borraxa lima, berlindus 250, no fatuk kabuar ba fiska 250, rolamentus ka munisoens 20, besi kanu rohan ida. Sidadaun sira-ne'e viola mós lei númeru 5/2017, armas brankas, no tenta atu halo asaltu ba ema, tanba ne'e polísia halo detensaun ba sidadaun sira-ne'e durante oras 72 iha sela detensaun Komandu PNTL Dili, molok aprezenta ba primeiru interrogatóriu iha Tribunál Distritál Dili. Kazu ne'e rejistu ho númeru krime 0121/2022 DICML. Napoleon Xavier, Justiniano Nano, GMN.